demontaż. Zdemontujemy sobie tu te wejścia. Tu są próbki od sekcji, tu jedną widać, tu jest druga. Tu są otwory, przez które można wymienić o-ringi. Tu demontujemy węże. Tu też demontujemy te węże. Zdemontujemy je. Będziemy mieć dostęp do śrubek, na których są o-ringi, do każdej sekcji po kolei. Ciach.